Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone. Welcome back to my channel. Let's study English together. Are you ready? Do you like coffee? Do you know how many steps to prepare it? How many materials we need? Let me know you about it. Do you know how to make a cup of coffee? First, open a several coffee. Second, pour hot water into the cup. Third, add some sugar if you want. After that, stir it well until it's mixed. Finally, the coffee is ready to drink. Yummy, yummy, nice. Wah, kurang seru ya Miss nyanyinya. Can you help me? Don't worry, be happy. It's made it. Do you know how to make a cup of coffee? First, open a shake ABC coffee. Second, pour hot water into the cup. Third, add some sugar if you want. After that, stir it well until it's mixed. And finally, the coffee is ready to drink. Yummy, yummy, nice, yummy, yummy, nice, yummy, nice, yummy. Udah dulu ya nyanyinya, kita akan menjelaskan dulu materi. Yang akan kita pelajari hari ini adalah procedure text. Wah, ini makanannya enak-enak ya. Berarti ini yang berhubungan dengan procedure itu ada di KD 3.6, membedakan fungsi sosial, struktur teks, dan unsur kebahasaan beberapa teks procedure lisan dan tulis terkait manual penggunaan teknologi, kiat-kiat tips pendek dan sederhana sesuai konteks penggunaannya. We are going to learn about definition, generic structure, social function, language features, and examples. The first is definition of procedure text. It tells about the sequence step of how to make something, thing, or food. Jadi ini bagaimana cara pembuatan sesuatu dengan langkah-langkah tertentu yang digunakan. Next, the communicative purpose or social function of the text is to tell or to explain the readers the step or the way how to make something. Jadi tujuannya adalah untuk menjelaskan kepada pembaca bagaimana cara-cara pembuatan sesuatu. The third is generic structure of the text. Jadi strukturnya ada satu, goal, yaitu tujuan teks itu membuat apa. Kemudian yang kedua, materials itu berisi tentang ingredients, bahan-bahan atau komposisi, kemudian peralatan. Dan yang ketiga itu steps ya. Steps itu berarti langkah-langkah pembuatan, bagaimana cara membuat sesuatu itu. Language features of procedure text. Ciri-ciri kebahasaannya, the first is use adverbial of sequence using temporal conjunction, yaitu menggunakan penghubung berurutan ya. For example, the first, the second. To use command or imperative sentence, yaitu menggunakan kalimat perintah ya. For example, put the noodle blah blah blah. And then the three is using adverbial adverb to express detail, the time, place, manner, accurate. For example, for 5 minutes, 2 hours, dan sebagainya. Jadi menggunakan kata keterangan waktu. 4 using action verbs and 5 using simple present tense, subject plus verb 1. How to make spaghetti bolognese. Spaghetti sauce, corned beef, cooking oil, salt, sugar, water, and garlic.
First, boil the spaghetti in boiling water and 1 tablespoon of cooking oil. Once cooked, remove and drain. Second, finely slice garlic. Third, heat 1 tablespoon of cooking oil, then saute garlic until slightly brown and saute until they smell good. Fourth, enter the spaghetti sauce and tomato sauce. Add sugar and salt to taste, then cook until thickened. Next, after thickening enough, add the corned beef and a little water, then turn off the stove. After that, put the spaghetti into the plate and put sauce into the spaghetti. Stir until everything is well blended. Finally, spaghetti ready to be enjoyed. Itu contoh procedure dalam bentuk video. Kemudian next example, how to make lemonade. Nah, berarti itu aim-nya atau judulnya atau tujuannya untuk membuat lemonade. Kemudian itu yang di garis merah, slice, take, pour, add, seperti itu. Berarti itu adalah action verbs ya. Kemudian you may want to add more sugar or more lemon, berarti itu simple present tense. Nah, itu untuk masih tentang makanan atau minuman ya. Kemudian ada contoh lain, ini tentang how to operate TV instruction. Plug the cable television into electricity. After that, press the power button to turn on the television. Wait until the television shows the picture. Choose the channel that you want to watch. Use the button or the remote. Nah, di sini sama ya. Jadi itunya how to operate TV-nya itu aim atau tujuan. Kemudian ada plug, press, wait, choose. Nah, di situ berarti itu action verb. Kemudian ada satu kalimat utuhnya, for example, plug the cable television into electricity, berarti itu imperative sentence. Jadi perbedaan yang paling mendasar dari bagaimana cara membuat sesuatu, for example like food or drink, dengan cara mengoperasikan sesuatu yaitu tidak adanya ingredients ya atau materials. Jadi bisa jadi how to operate itu bisa langsung ke steps. Itu seperti itu. Jadi dari pembahasan tadi bisa disimpulkan bahwa definisi dari procedure text itu ada 3, yaitu 1, teks itu menjelaskan tentang bagaimana suatu itu bisa bekerja, bagaimana suatu itu ada mempunyai instruksinya, for example how to use the video, the computer, the tape dan sebagainya. Kemudian teks itu juga bisa menginstruksikan bagaimana caranya melakukan suatu aktivitas tertentu. Kemudian yang ketiganya, teks itu juga bisa mengatur kehidupan manusia, for example bagaimana cara hidup sehat, bagaimana cara hidup bahagia, cara hidup sukses dan lain-lain. Is it clear? Have you got the lesson? Thank you for watching. See you next. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.